Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena sega tiko ni taucoko na veiqaravi ni vuka ki vanua tani ni kabani ni waqavuka na Fiji Airways, ni oti na kena mai sotavi e dua na leqa ena waqavuka e taukena na A330 ena mua ni macawa sa oti. E dodonu me veiqaravi ki Los Angeles ena bogi ni Vakarauwai na waqavuka oqo, ia mani daro ena vuku ni leqa e sotavi. Vakadeitaka na Air Terminal Services ena yakavi edaidai ni na solia tiko e dua na itukutuku ki na Fiji Airways ena veimama ni 11 ena mataka me baleta na leqa e tara na kena waqavuka. E mosonitaki ena loma ni palimedi edaidai na kena dikevi vakamatua na veika me baleta e dua na vosa rogorogo ca ka cavuta o Ratu Naiqamalala Balavu, e dua na lewe ni to ni veisaqa. E vakaraitaka na to ni veisaqa ni sega ni tu e dua na dodonu vakalawa me baleta na kena vakatulewataki na veika me baleti Ratu Naiqama, baleta ni a tau na vosa oya ena taudaku ni palimedi. Ratou sa digitaki na komiti me ratou vakatulewataka na kena digitaki na drotini e veisisivitaki ka ciqomi mai na lewe ni vanua. E liutaka o Iliesa Delana, na ivukevuke ni minisita ni tabagone kei na qito, na komiti oqo, ka 13 na iwiliwili ni komiti. Ena qai vakarewataki ena ika10 ni Okotova na drotini vou e sa vakadonui me vakatakila na noda vanua. Ki na qito, sa qai rawata tale o Viti na icocovi ni qito lewe yavitu e vuravura ena rakavi, ni oti e ciwa na yabaki, oqo ni oti na nodratou a vakadruka e Aferika ena kai 19 kei 7 ena kota fainala. Eratou na tadu lesu mai ki na noda vanua ena Vukelulu na cauravou. Sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone. Ena dua tale na noda gauna ni wawa ikatalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo Nimilote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Samuli. Na noda gauna ni wawa ikatalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.